Де дика хуьлда шу, хьоме дешархой. Вай урок лерина ю цхьалхичу предложенийн кепашна. ХӀокху урокехь шуна Ӏемар ду юьхьан, билггал юьхьан предложенеш къасто. Предложени вай ойлан, къамелан уггаре цхьалхе дакъа ду. Предложенин, цуьнан тайпанаш, меженаш, дешнийн цхьаьнакхетарехь церан уьйр Ӏамочу Ӏилманах синтаксис олу. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду юьхьан, билггал юьхьан предложенех лаьцна. Шен чохь подлежащи, сказуеми долчу предложенех юьхьан предложени олу. Масала, дешаран шо чекхделира. Предложенехь подлежащи, сказуеми ду. Иза юьхьан предложени ю. Аьхка тхан классерчу дешархоша юьртахь садаьӀира. Предложенехь подлежащи, сказуеми ду, юьхь гойту. Хьан дешархоша, иза юьхьан предложени ю. Юьхьан предложени хуьлу кхечуьнга йолуш, кхечуьнга ца йолуш. Масала, йоӀ школе яхара. Предложени кхечуьнга ца йолу. ЙоӀа таблицаш язйира, кхечуьнга йолу. Шен чохь подлежащи доцуш, сказуемин формица я маьӀница иза билгалдечу предложенех билггал юьхьан предложени олу. Дийцахь суна бакъдерг. Дийца ахь. Дийцийша суна бакъдерг. Дийца аша. Цу предложенешкахь дийцахь, дийцийша бохучу сказуемех даӀийна подлежащеш, и сказуемеш кху кепара шишша дош цхьаьна а кхеташ, кхолладелла. Дийцахь, дийца ахь. Дийцийша, дийца аша. Сказуемех даӀийна подлежащи цунах дӀакъаьстича, хӀун башхо хуьлу хьовсий вай? Шайга вига ахь со, предложени юьхьан ю. Юьхьан, билггал юьхьан предложенеш яьржина а, яржаза а хуьлу. Масала, малх схьакхийтира. Подлежащи, сказуеми коьрта меженаш бен яц предложенехь. Предложени яржаза ю, шина хӀоттаман ю. Ӏуьйранна малх схьакхийтира. Предложенехь коьрта меженаш, коьртаза меженаш ю. Латтам. Цундела предложени юьхьан, яьржина, шина хӀоттаман ю. Синтем бой, къамел ма дехьа. Предложенехь коьрта меже сказуеми ду. Билггал юьхьан, цхьана хӀоттаман, яьржина предложени ю. Нохчийн, оьрсийн маттахь билггал юьхьан предложени вовшех муха къаьста билгалдоккхур ду вай? Нохчийн маттахь билгалчу юьхьан предложенехь хандешан, тӀедожаран, саттаман, гӀиллакхечу кепо цхьаллин я дукхаллин терахь шолгӀачу юьхьан цӀерметташо подлежащино билгалдо. Хьо, шу, ахь, аша. Ткъа оьрсийн маттахь подлежащи билгалчу саттаман, наклонени, хьалхарчу, шолгӀачу юьхьан хандашо я тӀедожоран саттаман цхьаллин я дукхаллин терахьан чаккхенаш билгалдо. Я иду. Идёшь ты. Идём мы. Идёте вы. Сарахь тхоьга дуьйлийша, дуьйлийша, дуьйла шу. ТӀедожаран саттамехь шолгӀачу юьхьан цӀерметтош ду. Сарахь тхоьга волахь, бакъдерг алийша, хандош тӀедожаран саттамехь ду, волахь цхьаллин терахь шолгӀа юьхь. Алийша дукхаллин терахь шолгӀа юьхь. Люблю грозу в начале мая. Я люблю. Первое лицо, изъявительное наклонение, единственное число. Давайте споём мою любимую песню. Мы споём. Изъявительное наклонение, первое лицо, множественное число. ХӀинца вай шун хаарш тӀечӀагӀдеш, иштта схьатӀедиллар кхочушдийр ду. Ялош йолчу предложенин кепаш билгал еш дӀаязйийр ю. Иза-м чӀогӀа самукъадаьлла вара. Йохка-эцар лелий цхьаъ дехьа, кӀотар хӀинца а йижаза яра. Хьайга ларча соьга схьало. Юьхьан предложенеш. Иза-м чӀогӀа самукъадаьлла вара. КӀотар хӀинца а йижаза яра. Предложенешкахь юьхь гойтуш, самукъадаьлла вара иза, кӀотар йижаза яра. Билггал юьхьан предложенеш. Йохка-эцар лелае цхьаъ дехьа, хьайгара ларча, соьга схьалохьа. Дехьа, де, ахь. Схьалохьа, схьало, ахь. ЦӀерметтош. Подлежащи сказуемых дӀаийна. ТӀедожаран саттамехь ду, шолгӀа юьхь ю. ХӀокху урокехь вайна Ӏемира юьхьан предложени шина хӀоттаман хилар, билггал юьхьан предложени цхьана хӀоттаман хилар. ТӀедожаран саттамехь цхьаллин я дукхаллин терхьехь цӀерметтош подлежащи билгалдеш хилар. Юьхьан предложени кхечуьнга йолуш, кхечуьнга ца йолуш хилар. Нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь царна юкъахь йолу башхо а езира. ЦӀахь бан болх иштта хир бу. Къовларшкахь юьхьан, билггал юьхьан предложенеш билгал еш, текст схьаязъе. Таханлера урок цу тӀехь ерзор ю вай. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.